Sangrong salo khoroksa siniya nukya borokni mang kwthwi kwlaijak nukha Rajakhor Agulini Advisor Chowmuhani o. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha West Agartala thanani police. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, sangrong salo khoroksa siniya nukya borokni mang kwthwi kwlaijak nukha Rajakhor Aguli Advisor Chowmuhani o. Abo hai patimungno nukha hinkhe amchaini lukurok koktwma rohorkha West Agartala thanani police rokno. Patimungni koktwma mankha hinkhe patimung thaio thangwi soikha West Agartala thanani police. আমি পশ্চিম থানা থেকে আমি সুরেন্দ্র সিনহা খবর পাইছি একটা আননোন বডি একটা এখানে আনকনসিয়াস অবস্থায় যে ড্রেনের মধ্যে রাস্তার কিনারে পড়ে রয়েছে ড্রেনের উপরে। ওখানে দেখছি, আমরা দেখছি ওখানে আনকনসিয়াস অবস্থা, আপনার ডিবি হাসপাতালে নিয়ে গেছি। কয়টা নাগাদ খবর পাইছে? 4টা 10-এর দিকে। 4টা নাগাদ। কোনো আইডেন্টি পাইছে না? কোনো নাম টাম? পাইছি না, নাম টাম তো একটা তথ্য পাইছি, এটা তো আনস্পষ্ট। গোপাল গোয়ালা তো শিওর না, এটা হের কি হের না, তবু আমরা ইনভেস্টিগেশন এটা করছি। আই কার্ডগুলো আছে? না, কিছু পাইছি না। কিচ্ছু নাই, না, না। এখন কই নিয়ে যাবে? ডিবি হাসপাতালে। Aboni yagulo mang kwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha Agartala GB saham nogo. Phiyaba tabuk phano o siniya nukya mang kwthwini sinimung naitugwi tikhlai manya kho police. Patimungno rwgwi kisasa jorani bagwi amchai gwnangwi nukjakha phla kha phla. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.